Azul iẓiln. Tulɣa n Ṛebbi d umazzan-nnes tga yat tmyurt dar tmɣart n Sus. Ittessen bahra ugraw n tutmin is iga yat taysi taqburt. Timɣarin n trabbut n ugraw n tutmin n Ugadir ay gan tinbgiwin-nnex ass-ad ɣ usayes n tefras. Yan umuddu ɣ tulɣiwin d twuriwin-nsent. Aḍfur ihi yan. Sɣ tasutin ggutnin ad kfant tutmin timaziɣin atig i ubdar n Ṛebbi d tulɣa n umazzan-nnes. Tiwtmin iḥessun taysi-ad sɣ imezwura, acku tuget-nsent ur kkant tiɣri n tmezgida wala tinmel. Taysi-ad tussan ɣ tseggiwin n iffus n tmazirt s ugraw. Agraw ittmunan ɣ tgemma, neɣ d imussuten, neɣ d idɣarn n ddin zund zzawiyat. Agraw n tutmin n Ugadir, ismun tuget n temɣarin ittussan s wanaw-ad n tẓuri, ar aqrant tutmin timedyazin n ddin, isawaln f mennawt tɣawsiwin izdin d ufgan ɣ wamun-nnes. Tarabbut-ad n ugraw n tutmin n Ugadir tga yat sɣ tiyaḍ ittussan ɣ tseggiwin n Sus. Ufiḥ d timɣarin lli skarnin ddikr. Awa nekk ar darsent ttiliḥ. Kecmeḥ s lmedrasa ḥ lmudda n listiɛmar. Tɛellemḥ imikk n lḥuruf, ṣafi, ar tedduḥ zar ladkar. Mɛa ayt dari, skren daḥ lebhayem, xaṣṣa ad da ɛawneḥ. Iwa zriḥ lmedrasa imik, ssneḥ imikk n lḥuruf, iwa ṣafi, sira liyam d ladkar. Ɣinna ḥ llant tfeqqirin, ar tent-ttabaɛeḥ, ar sfideḥ i ddikr, iwa ḥfaḍeḥ darsent ddikr. Acku lɛaqel imeẓẓi sul. Lweqt lli tahleḥ, lḥaǧ ad t-irḥem Ṛebbi, iga d rqawi. Ar ittini ddikr. Han ɣilli ḥ da ḥfḍeḥ ddikr. Ḥfḍeḥ nit adli ddikr dar tfeqqirin, ḥfḍeḥ daḥ ddikr ḥ ammas n dar lḥaǧ. Dari ɣilwi lḥaǧ, tbark Allah, dari ɣaylli ḥfḍeḥ kullu dar tfeqqirin. Ismiggir iyi d Ṛebbi d luliyat ad lli ḥ d uckiḥ s Ugadir. Awa hata nsker lmejmuɛa. Faḍma Ṛṛays, yat sɣ tutmin yumẓen turmiwin n tmezwura. Tga amernu n trabbut n ugraw n tutmin n Ugadir. Dars tulɣiwin tiqburin lli ttini nettat ula tittini d trabbut, slawan akk lliɣ tsur tẓuri n ugraw f uḥessu d ugerḍ iẓiln. Ttiniḥ, ma isisem, صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. جاهدت يا نيران الله، أعز رسول الله، الله. جاهدت يا نيران الله، أعز رسول الله، الله. Awa hax taddaḥ ar ttiniḥ. Sul ad ak nniḥ yat yaḍnin tga nettat. Amar yufan Mekka, ag imi iẓẓall irkɛa, iḍewwer di lbit lli mu iḍewwer Rasulullah. Amar yufan Mekka, ag imi iẓẓall irkɛa, iḍewwer di lbit lli mu iḍewwer Rasulullah. صلى الله عليك، سلام عليك، أبو الدرج على رسول الله. صلى الله عليك، السلام عليك، أ بو درجت إعلان رسول الله. Mar yufan aymun d baba-s d mas, izwir i tarwa-ns dar nnabi. Mar yufan aymun d baba-s d mas, izwir i tarwa-ns dar nnabi. صلى الله عليك، السلام عليك، أ بو درجت إعلان رسول الله. Manza-k a walli innan Allah ur dari yan, illa dari Ṛebbi d Sidi Rasul Allah. Manza-k a walli innan Allah ur dari yan, illa dari Ṛebbi d Sidi Rasul Allah. صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن، أساولغ أوال غيلا سيدي رسول أيزينا. بسم الله الرحمن، أساولغ أوال غيلا سيدي رسول أيزينا. بسم الله الرحمن، أساولغ أوال غيلا سيدي رسول أيزينا. بسم الله الرحمن، أساولغ أوال غيلا سيدي رسول أيزينا. آمين، آمين، اللهم آمين، آمين. آمين، آمين، محمد رسول الله. آمين، آمين، اللهم آمين، آمين. آمين، آمين، محمد رسول الله. آمين، آمين، اللهم آمين، آمين. Ar nskar lanwaɛ n ddikr. Ar nkcm ɣ tɛrabt, ar nkcm ɣ tcelḥit, ar nkcm, illa win tɛisawit ɣika, illa win tcelḥit ar nkkas ɣika, ar nskar kulci, ar nsawal f nnabi, nsawal f bnt رسول الله صلى الله عليه وسلم, nsawal f taẓallit, nsawal f lḥijj, nsawal f kulci. Ar kiɣ nfis, ar daɣ takka llafaḍ-nna tayamin i kulci. Ar ttasi tayamin, lḥemdulillah. Ar kullu ttackan mddn, ar ttfraḥn, ar ntncaṭ, tarabbut-ad zɛma tfulki. Illa darnɣ wi ljamaɛa. Illa darnɣ, illa ma ɣ rad nniɣ, yan nkar i d-itterran taras n daɣ tḥeggan iga kullu wi ljamaɛa. Ar d-ittinin kullu ar daɣ ttiniɣ nekki. Illa darnɣ win tcelḥit, inc nsɣi kas tallunt. Illa darnɣ walli igan win tɛisawit ɣika, zud ɣir tjdabt ɣika. Illa darnɣ tagnawit. Ar t-nskar tisemgan, illa darnɣ kulci, lmuhim, xlaṣ, ar kiɣ akk tḥeyyarn midden. Ttẓallan willi tubnin, ad d-itgawar nnbi Muḥemmdi. Willi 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 ttẓallan willi tubnin, ad d-itgawar nnbi Muḥemmdi. Jahdat ya niran Allah. عايز رسول الله، الله. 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 الله، الله، لا إله إلا الله، عزان داري الأحباب اللي. الله، الله، لا إله إلا الله، لانين غ وغراس وين ربي. الله، الله، لا إله إلا الله، عزان داري الأحباب اللي. الله، الله، لا إله إلا الله، لانين غ وغراس وين ربي. الله، الله، لا إله إلا الله، عزان داري الأحباب اللي. الله، الله، لا إله إلا الله، لانين غ وغراس وين ربي. Wamar igan aylal aymun d waḍu, wanigr tafaska ɣ iggi nnabi. Wamar igan aylal aymun d waḍu, wanigr tafaska ɣ iggi nnabi. Lliɣ nmeẓẓi, ak isserbeḥ Rebbi, nekni nufa timɣarin ar skarent aseṭṭa, yak? Ar ttrebbunt lebhayem d kulci d leḥwayeǧ n ɣayt Baɛemran, yak? Tili darneɣ yat zzawit, ar asent-ttini zzawit n Talat n Tramt, ar gis ttilin drqawiyin, ar sers nfettu nmeẓẓi, ar ntmun d lwalidayn-nneɣ, taḍjarin, ddrit meẓẓinin, yak? Nezri xtan. Nzayd, nili ɣ nekk ɣ Ugadir ɣir men 75, tili yat temɣart tama-nneɣ, 3 snin. Ad ars nfettu, yerḥem Rebbi Lla Miluda, yat tfeqqirt. Seqsaɣ-tt yan wass, nniɣ-as mani ɣ ttilim, tenna-yi dar lafaḍ-nneɣ bloc 6. Tenna-yi ttackan darneɣ, ttackin meskina yelli ɣ didi tmun. Nmun ar darsent nfettu 3 snin, hati kullu ti ssiyidat ad ar dars ttilint, s tallunt, d uḥwac, d lhedret-nsent, n ddikr. Nafi gis lxuṭur-nneɣ, nawi-d gis lfayda, waḥeqq Ṛebbi lɛaḍim, ar awen-ggulleɣ abla ɣinna xeṣṣneɣ dduɛa. Waḥeqq Llah lɛaḍim, d ma ɣ d ɣid ismmaqqarn. Ar tt-skareɣ ur as-tt-id-kemmleɣ, waxxa tarwa-nu gan ideyyanin ula argaz-inu, walakin dduɛa-yan lli mu darsent nsella ur tga zud xti kullu. Ar tkcim lɛql, ar tfkkart ix tgnt, ar tfkkart ad darsent tftut, dima lxmis d letnin. Lḥemdulillah, nstafd gis. Aylliɣ ɣ lḥrm n tmɣarin lli tackit ssiyda-yad, yat ad nas-tt-irḥem Ṛebbi, ackin dar Lḥajja Malika, ar tlint ma ɣ nttili, ur darnɣ ma ɣ nttili. Nctha nmun maqqar, ur darnɣ illa ma ɣ ntmun, ur darnɣ ma d aɣ-ifan luqt, ur darnɣ illa ma g aɣ-itḥennun, ur darnɣ illa bla Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Nzayd ackin ssiyda-yad s dar Lḥajja Malika, tenna-yasnt tackamt d darnɣ. Nekki ɣ akk dan daɣ lliɣ nɣ Ayt Buɛmran, ar ssiyda-yad tenna ixṣṣa-k ma d-tackit, ad tɛdlt lbaḍj-nm, hati ha ma illan, ha ma illan, ha ma illan. Malika, ad tka mskina ẓerraɣ, kulci gawrɣ ad d-ijmɛeɣ, ula ay ismmaqqarɣ, ula kulci, walakin lḥemdulillah, nmun ɣ lqlb, nmun ɣ lxaṭr. Ckɣ darsnt, nack-id ilna jjrda. Ṣafi, bdunt ilna gis laḍkar-nneɣ fulkinin, nbdu gis ddikr, nbdu gis, lḥemdulillah, nufa gis lxuṭur-nneɣ. Nlla gis d middn fulkinin, ḥtarmnin, ɣ irgazn ula timɣarin, Allah iɛmrha dar, lḥemdulillah. Iran dar nnabi, yan dduɛa lillahi, rasulullahi. Iṛebba akabar, iran dar nnabi, yan dduɛa lillahi, rasulullahi. Iṛebba akabar, iran dar nnabi, yan dduɛa lillahi, rasulullahi. Iṛebba akabar, iran dar nnabi, yan dduɛa lillahi, rasulullahi. Iṛebba akabar, iran dar nnabi, yan dduɛa lillahi, rasulullahi. Iṛebba akabar, iran dar nnabi, yan dduɛa lillahi, rasulullahi. Iṛebba akabar, iran dar nnabi, yan dduɛa lillahi, rasulullahi. Iṛebba akabar, iran dar nnabi, yan dduɛa lillahi, rasulullahi. Iṛebba akabar, iran dar nnabi, yan dduɛa lillahi, rasulullahi. Iṛebba akabar, iran dar nnabi, yan dduɛa lillahi, rasulullahi. Iṛebba akabar, iran dar nnabi, yan dduɛa lillahi, rasulullahi. Jda, ar tfettu s lawliya, ar bdda tini zud lamdaḥ-ad, ar tasi tagnza, ar tasi tagnza-ns ar tekka lawliya. Ar tfettu s Lalla Ṛḥma Yusef, ar tfettu s Sidi Camharus, ar tfettu s Sidi Yusef ad nɣid n dar lḥedd. Ar tfettu, lmuhim, tbla s ɣayan, s ddikr-an, dayman, dayman, nekk ar aqraḥ lmedrasa. Awa, ar ttawaxir, nekki lliḥ tmmut jda. Asi lxir-an ula nekki. Ta nekki iɛjb-iyi lxir-an, ṣafi. Kattin jda trba bdda tallunt zud arraw ḥ ḍḍar-ns. Dayman. Ar ttini: الله الله يا ربي يا مولانا، رسول الله شافع كيكنح ا سيدي. الله الله يا ربي يا مولانا، رسول الله شافع كيكنح ا سيدي. الصالحين الصالحات نضال باولياء وسمون دار النبي رسول الله. الصالحين الصالحات نضال باولياء وسمون إيران دار النبي رسول الله. الصالحين الصالحات نضال باولياء وسمون إيران دار النبي رسول الله. أحمد ومحمد تربي وينما. منين يا غراسي كان برسول الله. أحمد ومحمد تربي وينما. الصالحين الصالحات نضال باون يا وسمون. أحمد ومحمد تربي وينما. الصالحين الصالحات نضال باون يا وسمون. أحمد ومحمد تربي وينما. أمي منين يا غراسي كان برسول الله. الصالحين الصالحات نضال باون يا وسمون. الصالحين الصالحات نضال باون يا وسمون. دار النبي رسول الله. الصالحين الصالحات نضال باون يا وسمون. أحمد ومحمد تربي وينما. الصالحين الصالحات نضال باون يا وسمون. نضال بولي بن Ḥnin ad-ihdu walli iɛṣan. Ṣṣalḥin ṣṣaliḥat nḍalb awn ya usmun. Nḍalb i walli ibnan ad-ihdu walli iɛṣan. Ṣṣalḥin ṣṣaliḥat nḍalb awn ya usmun. Sidi Ḥmad u Muḥmmad a targwa yiwin aman. Ṣṣalḥin ṣṣaliḥat nḍalb awn ya usmun. Iran dar nnabi rasul Allah. Ṣṣalḥin ṣṣaliḥat nḍalb awn ya usmun. Iran dar nnabi rasul Allah. Nttafq bdda, tga Rabia Ɛisa, as-tt irḥem Ṛebbi, tga Baddac Faṭima, tga Rrayes Faḍma, tga Muhenna Ɛica, Akerwiḍ Zzehra, Bigini Zzehra, hmani jmiɛa. Kulci ḥsan kullu, nekkenti ɣaylli nderb fell-as. Matalan ɣir iɣ d-tkka kra n tmanit, teɛjeb-tt kra n ddikr, kra n mani tsella-yas, tawi-t-id dax, tjelt-it tenna-yax, ar nettziyad lxir, ifa Ṛebbi lxir, ar nettziyad lxir sufella. Ncekr Ṛebbi, nḥemd-as. Ar nfettu ccjer dar lmutaqaɛidin, ṣṣimana ar ṣṣimana, lɛerba ar lɛerba. Ar nkul dar nxeddem n temɣarin. Ma imeẓẓin, ma imeqquren, ar tent-in-ittasi lferḥ. Ar nttawint ṣṣadaqa, wan ar isɣ kra sers tɣin. Lmuhim, ad ukan nẓẓal lɛaṣer, kull ar nttegga, ar nfettar kra n 60 ula 70, tɣama satin lqaɛa la xtfa la malika s ṣṣabḥ Ṛebbi. Dayt lmuqaɛidin, kulci tnaṭ ṣṣabḥ Ṛebbi. Ar kullu ɣin tga ur tferḥ sisent, tfasent lakurasa, tfasent kulci, ar testafad medden. Llant temɣarin meẓẓinin, llant tilli meqqurnin, tilli aqran ixekman leqraya ar d-ittackan, ula ntent ar tncaṭent ar kan mɛa gis ɣaylli. Ddikr, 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 ar nẓẓal lɛaṣer. Nfasent imikk n watay ɣin ila, waxxa ɣar nbbi dɣikad lkas n watay, nfasent mḍint kullu zud ixcbaɛent ɣar s wawal n Ṛebbi. Ncedha nfuɣ, ncedha ad nsel i wawal n Ṛebbi, ur darneɣ mani ɣ nella, ur darneɣ mani s a nteddu. Aylliɣ nucka ccjer dar lmutaqaɛidin, yallah aɣ ssnen midden, yallah aɣ aqran, lḥemdulillah, nettafeq lgrat-nneɣ. Ssiyida lli didneɣ illan as-tt-iwala Ṛebbi s ṛṛeḥmet, Rabiɛa-nneɣ. Temmut tgellin, nmun bedda ɣ tgemmi-ns, ar gis nskar ttadarib, ar gis nskar kulci, ɣir ad nftu s mani, ixṣṣa ɣ zwar nskar ttadarib-nneɣ. Bac ad ur nɣelṭ ɣ wawal-nneɣ lli nenna, bac zeɛma ad ur nḥaccem lgrat-nneɣ, nettafeq lgrat-nneɣ, tanna la ḥars s telli xtann yaḍnin. Lḥemdulillah, ccukru lillah, sul skina ɣil ɣil. Ncekr Sidi Ṛebbi, nḥemd-as. Ɣila lliɣ temmut ssiyida-yan, kra igat yan ṣafi ibqa. Ar d-nettacka ccjer dar lmutaqaɛidin, ar d-nskar ladkar-nneɣ, nfihim daɣ gis, kud nniɣ daɣ iɣ ira kra nftu daɣ sers. Ɣila ar nettḍalab, iɣ nufa mani ɣ nettili, d ma daɣ ittɛawan s imik. Lḥemdulillah, ad fell-aɣ isahel Ṛebbi, ishel-d kullu f imuslimin ajmaɛin. Ad aɣ bedda iwafeq Ṛebbi ad nmun ɣika, tili lḥanana grat-nneɣ. Lḥemdulillah, ccukru lillah. Udmin d winna, Sidi Rasulullah. Ɣ yan uzemz ar ttmunant tutmin n ugraw n Ugadir ɣ kra n tgemma. Ukan ur a ttafant ad telsent i tulɣiwin-nsent mkelli rant. Mac lliɣ ufant twetmin n ugraw n Ugadir azemz irwan, ar teddunt tizi ar tayaḍ s udɣar yaḍnin meqquren bac ad inint imik n ladkar, swa ladkar iqdimen neɣ d imaynuten. Sidi Rasulullah. Ṛebbi smigi. Udmin d winna, Sidi Rasulullah. Ḥmas ljemɛiyat Lamal lmutaqaɛidin walmusinnin, ḥmas lɛamalat Agadir Idawtanan. Darnɣ yan lmaqar ḥmas lḥi les amicales lmuwaḍḍafin ḥ Ugadir. Lmaqar-ad tehtamma s kull ma ixṣṣan, yaɛni lmutaqaɛid walmutaqaɛida walmusinnin. Wakadalik ɣikelli ntehtamma s ḥmas ljanib lmr'a. Dalik nskr ɣin yan ljanaḥ iga xaṣ n tmɣarin. Timɣarin-ad ar ntackant, ar ɣin tɛellamnt yat lmejmuɛa n lḥiraf, ar tɛellamnt lxyaṭa, lfṣala, ṭṭarz, ar tɛellamnt, tili ɣin muḥarabat lummiya, tili ɣin ḍḍurus n ttekwin, ɣikelli ɣin illa, yan nskr yan nxeṣṣeṣ yan nnhar i laxawat lmeddaḥat, ar ntackant kull arbiɛa, kull wass n larba, ar ɣin skarnt ttadarib-nsent, ɣikelli ɣin skarnt yat lmejmuɛa n lamdaḥ, bac ḥtta timɣarin yaḍnin ar dasnt ttackant, ar tent-tcejjaɛnt, ɣikelli skarn adli midden zik, i lmeddaḥat ar tent-skarn kulli, ɛla asas annahu ar tent-aṭṭar, ar tent ɣikan nsmuna ḥmas lmaqar-an, acku ɣikelli snant ḥmas n tadaxxulat-ns, ur asnt lmaqar. Asayrur n tewtemt ɣ les amicales n Ugadir iga adɣar ɣ ttafant asunfu. Ɣinna ɣ illa umaris n tmesmunt Amal, nna yasn ittawsn s ayen mi tufa, bac ad timɣur trabbut n ugraw-nsent. Amaris n tmesmunt Amal, ar gis skarnt tutmin-ad tugt n tɣawsiwin yaḍnin, bahra ilan atig. Nkkni ḥma s ljemɛiyya nstaḍf-tent, nḥawl ma amkan ad tent-ntaṭṭar, nqeddem-tent yat lmejmuɛa n twanin ḥma s lidaɛa ljihawiya ḥma s Ugadir, nra bac ad tent-ntḥi s lwujud, xuṣuṣan anna zund lxir ad ifettu ar itnqaraḍ ḥma s lmujtamaɛ, nkkni nra bac ad tent-ndfeɛ s lqeddam, ad tent-ncjeɛ. Nskr-asent zzay lmuwaḥḥad, nskr waḥd lmejmuɛa ar tent-tqeddam i midden bac ɛla laqal bac ad tent-ncjeɛ, taniyan bac ad fln yan lfawj yaḍni mn baɛd. Nnṣiḥa lli rad fkḥ huwa ad fkn yan lihtimam i ljanib-ad n tmɣarin-ad lli skarn lxir-ad, lianna ɣiklli s nnit ar itnqaraḍ, mlli ra ittiskar, matalan, wizarat lawqaf, ɛlac lla ad ur tskr ḥma s lbernamaj-ns, ḥya lbernamaj annahu ad tedɛem ssiyidat-ad, ar asnt imma lmaqar, imma yaɛni ad tent-dfɛn ḥma s lidaɛat, ad tent-dfɛn ḥma s lmaharij ila axirih. Acku ntnti ɣilad ar skarnt kulci waḥdutnt. Ṣaḥ ar tent-ntɛawan nkkni ka jamɛiyya, walakin ixṣṣa-tent yan ddɛm lli huwa aktar, acku nkkni dar nḥya lmejmuɛa n lfi'at, maci ɣir lfi'at-nsent ntnti. Zund akk tiwtmin bahra iduln, tiwtmin n ugraw n Ugadir, ar tlmadnt tiwuriwin n ufus, zund tigni n tmelsa d usekkir n tugt n tɣawsiwin, mkelli ḍfarnt tiɣri d ulmud, bac ad ssent ad ttarant d ar aqrant. Ar tessent tiɣawsiwin yaḍnin ɣ ilmuqqarn nna asnt tsnmala tmesmunt Amal. Afella n mayan, ar tmiqirnt d medden yaḍnin ɣ tella tayri n wanaw-ad n laḍkar, ɣ ad drant Ṛebbi, alɣunt amazzan-ns s iles amaziɣ nna ssent. Nnida-nneɣ huwa annahu ad fkn lihtimam i lmeddaḥat-ad ɛla ṣṣaɛid lwaṭani, lianna ar ifettu lxir-an ar itnqaraḍ. Acku ntnti ma igan lhadaf-nsent wala ma igan lasas akk ḥma s lqaḍiya n lmeddaḥat, annahum ar zrint lxiṭabat, xuṣuṣan ḥma s lmanatiq lli ḥurrant lmuassasat ttaɛlimiya, zund ljibal, zund lmanatiq nnaiya. Laxawat taqriban kulci ḥma s tadaxxulat-ns, ar ttinint bi anna ur kkiḥ lmedrasa, kkiḥ ɣir timezgida, kkiḥ ɣir timɣarin a iɛellmn. Igan kun ur llant ad lmeddaḥat nna s ttini kan ḥma s lbawadi, hati ur ad akk naf lxir-ad, timɣarin-ad ra yili ɣilad, ula akk ra yili lxir-ad. Idan labudda annahu asnt nra lbal, ncejjeɛ-tent, llant lmaharij, illa mɛa, ɛlac asnt ur naqra, ɛlac ad asnt ur nskr ttaṭir, ɛlac ad asnt ur nskr lmaqar-nsent lxaṣ bihum, bac ad gent à l'aise, ad gis ftunt taqriban yawmiyan. Kant in ḥyat lmudda qbel ad tent-namẓ nkkni ḥma s ljemɛiyya, kant in ar skarnt tigemma. Ar ftunt dar yat tmɣart, mn baɛd tamɣart-an tessent bnadem iḥa bda dar ittacka, labudda ftunt dar yat yaḍni, ftunt dar yat yaḍni, walakin ixṣṣa-tent ma tent itaṭṭar aktar. Anaruz n tutmin n ugraw n Ugadir ad ibuɣel wanaw-ad n tẓuri bac ad ur immet. Imik s imik ar ttaɣul tẓuri n ugraw ɣ tseggiwin n Sus, ɣilad teṭṭaf ilmuggarn s rs iẓlin. Mac tqqan sul tugt n tɣḍeft d udwal s tẓuri-ad. Ukan mayad iga tamasayt n imsteggarn d tmesmunin d ugdud bac ad iɣama ugraw mkelli s tflnt timezwura. Unck-ad aslkm timmad n usayes n tfras n ass-ad, lliɣ d-nkka dar tutmin n ugraw n Ugadir. Agraw nna igan yat tẓuri d yat tmyurt bahra meqqurn ɣ tmizar-nnɣ. Ad daɣ nmiqir taklit yaḍnin, ɣ usayes yaḍnin, d inbgiwen yaḍnin. Ar tayyaḍ.